Nyan kan hayeue lom. Nyoe na cara keu ureuëng beu-o jak u blang. Membiasakan sikat gigi di waktu sahur memberi faedah luas rezeki dan kaya. Hai, bèk waqiah mantong. Ureuëng tanyoe beuet waqiah keudeh laju mbayang. Kaya, hana payah jak u blang. Nampak lé bèk hék seutôt teuk. Qauluhu wa fis sahar. Kan sahur, kan sahar. Nyoe hai, fathatain, eh? Fathatain sahar kan? Wa idamatuhu turisus sa'ah wal ghina wa tayassurir rizqi. Tuskinus sida, migrain. Puléh migrain. Upaya teuma nam tuléh makna kita taboh ju. Sad'un, sida'un. Pening-pening kepala, dan menghilangkan seluruh barang dalam kepala daripada menyakiti. Nyang bèk gadôh utak aneuk. Na sesuatu penyakit bak ulèe meurangkapeue mantong. Gadôh. Balgham, kana ureuëng siat meugeuneuh siat kana? Ya, gadôh cit. Hana payah pajoh jarai itam. Wa tuqwil asnan, kuat gigi. Han bagaih tuleuh igoe. Wa tazidu fasahah, leubeh faseh watèe tabaca Quran. Wa hifzan, hafalan, han bagaih tuwoe, apai bèk 1000 boh. Wa aqlan, faseh akal. Membersihkan hati, menghilangkan penyakit. Budok peue bahasa Indonesia, lepra. Meutamah harta, cok. Hana pat boh tu. Ulat, ulat, ulat le. Tu'anisul insan fi qabri, dimeujinak-jinak manusia dalam kubur, nangon watèe tatamong lam kubu, meunyoe tameusugoe. Bèk ilèe nyang ka cok lôn bunoe. Idamatuhu nyan peue mutlak meusugoe peue bak watèe sahur? Mutlak, bèk meucéh watèe sahur. Fa ya'tihi malakul maut inda qabdi ruhi fi suratin hasanah. Datang malik maut saat mengambil roh dalam rupa yang cantik. Ka habéh.